ke kana bo bedi ka jeno na la diga we ke na diga ba ke a ke re ke re di shebe re nto ke na o tsona ai ya ba ka wa ta temo lo ke ya pili a bo bedi ya boraro a ke tile pa tla ke na o tsona ba ke na ba tsona ke ba nya ka bata ni matsa kwa mabote ya di le madi mashena ga go a motsomong puseletso se botsa wa tse mashome a mararo a mezwemmedi le tshepo forere ba tlhaile ka pele le khotla le phahameng la Tshifadimadi ba qoswa ka polao ya Kabelo Mosesane lengwalo la qoswa le re Mabote o ile a rara lefu la Kabelo a motsakisa hore o rata basadi le ho fereha metswalle ya hae tona ga fere bo ma yo bolela ile ntse ya ile tale ya hole ke maitse basadi ga ba tlo gatwa bona wana yo ba le metswalle e ya ba di tlo yena o bane motlatsi mohale ana wa bitsala magene ya di le madi masheba be di ya metsetseletseng wa hapotsane o hlaile ka pele o le khotla la maseterata la Malesuku ka la bobedi la bekeng a qoswa ka peto ya ngwana wa tele shumele metsemmedi le masheba be di ya metsetseletseng chamotatsi re tla utlwa wana di tla mo beya ka di se ke mpetsa molato ya ba iphumana se le se beitiwa monna wa hlwahlweng ha phafudi Malesuku o matsong a sepolesa sa se kake ka pelaelo ya polao ya e mong wa baahi ba motsong diketsahalong tsa mafelo a beke e fetileng ala mo so shele o so kusitse batho ke ba ka le hela wa o pona ge re bui ka le Constable mohlanka ba ditšhankana a fumana thuntswe kae hantsi ile o senyele mokgosi hela wa tse ba belelwa ba tshwego ba ka mole ka tlase ha tlamele hanyane ka mohlanga mmuso jwale wa tsebana bothata keng ho utlwala ika mohlanka wa ditšhankana ke manyela kwaeng monna yona gore mohlanka ditšhankana ona bathale ba ba ditšeng ba bana ke la sa le ona tla ikagabela jole ko gona monna eno a tshwere he mosadi eno o setse le mang o tlo bolaisa mosadi eno a bodutu a dilemo na batho ba bolayana le teng ba ntse ba bona batho ba hloya dilemo tse kae na wa bona o tsaka motho go mo tsaka go mo sia dilemo tse o tsaka mo sia mo ke le mo ka nna go ya sa mohladile ka ba sana le bana ke ka nna go tsaka na le bana ha ona tsela engwe ka se ya ke batho ntse ba qoswa to ba tshekisitse dipati fa batho ba bolela nna ba ntse ba bona go ya bona motho a qeta ba e fella fela o ka bo tshao ai ke ga ile ke rana le tianye re kala ka ntate Mphaga le le ke ya le ka ba ba le motho wa Afrika fa mo re la taka mane kala re iba ya go gona o thweng ka mo kala re ke ja go gona batho ba ba ntse ba re ga mafu a batho bile ba phethatsa bothata bo kae
bothata bo ka he weso nna ke mametse sealema ya segaolo he banna o mamela ka ke mamela ka maranga go www.boafricafm.co.ls ke bala ditaba ke mamela mananeo a fetileng ke bile ke le leseding la ditaba tse ntšha le tse ipetsang pele o tšwa ke ka ona mokgwa wa marangrang o ye ke tšwa jalo mamela pitsaletso ya gago ka marangrang ho www.boafricafm.co.ls o le hohle lefatsheng o mametse mo Africa FM ka moya marangrang le ka founu mo Africa FM sa setšhaba ka setšhaba ba bole mo tla Africa FM ke khutlile ndale tani o fumana na le mpaga ndale mbaga ndale bao Matseko mabote ke mosadi ne sa puseletso se botsa le yana ka nna ba ke mosadi fa go ngana bo puseletso ba banna mo je ke mosadi le yona nta tsapa foga ga ke monna nta oho ho tuka tse ba nga batla qetella ba se ba qoswa ka polao ya kabelo mosesane bopadi bo faneng ka lekgotla ka bo ntse bo fana ka lekgotleng le phaneng la tshadimadi o yeno Matshepo Mabote kabelo mosesane ke monna wa ha Matseko ka pomang Matshepo Mabote ke Matshepo ka ba ke Matseko na tempa Matseko Mabote oh ke Matseko o kabelo mosesane ke monna wa Matseko Mabote bualo la besa tsala peng wala ko so le hlalosa hayo Matseko ala kopa le pone sa le se ka motemong wa tlotse o mo bolela yeo kabe ha yo wa motshenya ka go jwale o fela ya metswalle ya hae ile go gatala ba sa Kalusa ko le ponisa le dala nyenyeletsa bo ka le bo ka medi ba mo ba se pone ba di taba tsena tse mosadi na mo kopanyo bopaki bo tswela pele go yeo o la a kopa e menya metswalle ya hae e leng puseletso gore yena monna hae tega ha mo fela jala ka ntla mo fela a tla mo dumela yo kgethela gore se ba tse se ba ke sa tsware ba tla ba e sote go ya inyakala ka gona o tshadisa ka mothama ola fela e tla jwalo yena Matseko a tshepise na gore ke tla romella motho bo ya tla go etsa mosebetsi ya go bolaya yena ka be mme o fetsa e tsala jwalo bobedi bona ba intshetsa sebakeng sa sote go ya inyakaletsa ka mothamane e se ba le dikamanong tsa legago tsa botšhaufa yanda ditsheletso bopaki bo faneng bo bontse go yenwa o na sitwa go tawa kapa a di ya go tawa ya di yang o tawa ke mang ndare ya di yang o tawa ke mang ile nkabelo o eno e se le motho molekano wa Matseko molekano wa Matseko ya ba eba o mo tlotsa mafura ana a sebediswang koloi a bitswang ka bokgutsi ka tawa ka tselenyana yanda mme o la hlokomela hore ha lebella monyakong wa mono nteng ya mothamane mme o thwinke ka thabile diholo o se a le teng ge thabile diholo ke o feng jwale ke sa mo bone mo o teng mono wa hlaya e se le motho ntate ha a sa fihla oho yanda yanda
eo fitlheletsa la ba sa tswa sa gae ke bona ka nna ke sekile ka ne ha ba tsamaye fela re tsamaye ka tsela ya maoto ya ntwa ke puseletso o bua le Kabelo o bua le Kabelo yanda o pa ke tse pele o ka lo sa go yeo ba la ba tsamaya ha ba fihla motseng wa Disemeng ka difateng e leng tsela e pagolanye ya ntwa yo puseletso la kopa yena e tsele mofu ga o poge mogo ka mogo o ko te ha ke go tsebo ha le ke no se ka teng ke a o phutlanyetsa go ba le le sa ya ba yena o dumellana le taba tseo ba kenella ka hara difate go tswa mo tsela mo e tsamayang mo e fetang teng ke mo yeo ya la thola bodikwe ya ga bodikwe a ba le maoto ya ba ka thabile dihuru wa sa ya tsone ka bothuso ya ba yena o le ka o phama ya go puteletso mo tshara ka bodikwe ka ha bodikwe le se bo le maoto bo tsena hore a ka ba le ya ba yena o se ja motsetsa ka le go tsoho di ya motsetsa a mo tsenya se fase le ona mo khatala ha ya le sa ha ke utlwe Tshepo Ferere yena o entse Tshepo Ferere o hatelletse nyawe nyena ke le ponesa le se le tsa motebong wa Hlotse e se le mopusua wa bone nyewe nyena ka o mama boto la motshepisa dikedi le some gore a mmakele motho ya tla bola monneng wa hae kapo ena a bola monneng wa hae o Tshepo Ferere ke ana sepetso o bolaya Kabelo kapo o batla motho a tla bolaya Kabelo ya ba Tshepo o batla ma ke mona mo e sa tsaeng da te la re sa ho re na Tshepo na o batlile ma jale re thabile na re dia re thabile ke mo kuswa tsele na ya sa ile se le re thabile o timetse ba se sa re fula ha ke sefeng ola bula le sa nyawe e ke ane yona ke ditse tsa lo da di di shomela motho ke go beng re thabile ke ala ya tlhalosang a ile a tlepetsa Kabelo o bua le le sa jale ka moga mo yena o la o tlwa ke bokulu a timela o bua le nda jale nyewe e setse le bana jale nyewe e setse le bana nda jale ba qoswa ka polao kapa o rera polao ba qoswa ka polao jale puseletso o na tlile a batla go kena sekateng le Kabelo kapa ona mpa etsa sa mokana fela gore re thabile a tla tseba o fihla e ne le segopo leona sa e ne ba ile segopo fela sa gore yena phokisi ya bona e ba e bolae nka hele na le tianye jale re bolelele bona dempa go di mmatsako Kabelo ke molekano wa hae hantle o tsotse molekano wa hae ntate Hlaho ka tsela e ke ipuleng teng la e fata ka lekgotleng ka mono fela e ka ne bana le ngwana o nyetse eno a santse a na le ngwana le ene ka ka ne seditse bana le ngwana le ene taba empa e etsa ke di fane tsena o se tshwara hai mme o thwe mosadi ena o lalela ka gore ena mofuna a sebetsa mo lobereya temeng ya e kgolohadi nono ya letona jale ona di ya lotla ha e le gona sa mo batle banna ebe ba na le dianye jale dinyawe se le paking ya bokae
ye wena ka jeno o ne le ha mastrate ana fana ka bopaki ba hore yeo mohatsa mo o la ka a ipolela ntate ile la ha fana ka bopaki ka mora mono ya ba le ponisa le fanang ka paki e fihlileng ke tsalo yeno ka pole ne le batlanyeng matsa gora fula lo ipolela le khotleng o la ipolela le khotleng le polisa lona le itseng a le fana le ponisa le fande mono le re yeo matsa gora ya spiritual support a go yo go tsa se ponisa gona se ha kae ka dipati sa le tsila monna ha he gamman ya ba ayo ponisa ga e tlo fitile hantle melao ya wena yo polane ya monna ha ya ba jala ba sa mo lokolla ya ha ya ba di tshile nda ilo go pela go pusele tsola betsa matsa go ga buting yo ga le o ntsa di letsa ka mo le ka ga ne le batho ba ngata ha go le bana ba ya go mmakete ba mo bitsa he monna ha wa ka sere ha ba thulikinga ba fega ke ba ka hana fela batho le na le tiai ha ke ga o fega mo dwa o fega wa idulela ka po mo itso ha ke batli bua lo bolela ai ka baba ka pengwa le se o atla o wa ka di hatazo bona jwale na o hlaileng kholo ndade e tla tswela pele happening ta tswela pele e se le ha jale di kgang tsa dia kgedile le mofapaso e se ba fana ka mabaka a bona a ona e fela ba busiwa bana ba le molato ka ba se molato le monse tsanga go dia bobedi ha ena le magatsi ya go bonda di sa yanda ya ge ta utlwanda di mphaga ke yona e fela monna mo a ile mo di mashoma a tletse la metso o e mesano o le khotla le phameng ga le tsaolo le fumana le molato wa o bolaya ga ngwana wa hae ka mo sala ka tsa matsiba a se tambungwe ka bo bobedi ka le ana lo khotla a bua ha jwale o ka ba nneng ba le khotla la ba ka mo dinella hore a ka ya ha ena ntsa twa ha enda ke tsa a ya nne o sa emetse ka tlhorogwane sa emetse ka tlholo ka tla ukwa go di etang ha ena le go di ya yende ha ena le matsatsi ya go bo ha yo twa ka tsile ya haenda ka ke ga se mese ya da una bolela nga ngwanai alo sa ntse ke bua le manyela ba e ka bolla ba le go re fela go no ke bua lona ta ba jana ja go jale santa ga ngwana o na mojile a ke ya ga ngwana o tla di tsetsa ha bo bona a le ne ha bo bona jale na ba sa mo tlhoba ka tsana ka ke ga ngwana ha ba tle ha moholwana ha ya go ba le ditamatla ka po tsimu ya moholwane e la le nda le tianyi kolo ye anda de ga ona le ngwa hape ai ya ga no da sa jale modira o so ta monna nye we fedile ska tlo ai dira ka bona a thuthumela ka bona e tsaka ka bona ai la ji to ba nna ke tla le ke tsepa le wele go be jo ai go be ba ba ta le mo empa he mapolisa anda demo go tsoma tsala mo pota jela bona go ta gaola ke se mo pota la le mo hulu dina o ta tsela ba jale go tla le nna ka o di wona bona hala ntsa ka maka a ona se ka ne ne ki la ti ne sa a sa gole a sa dumelo go jala ha sa ya ha ke lana bona itse ga ba ka tla re bua yo gutla ka pa wena le tiang
Ka tla bapala go ja tla ke tla go ke mola tla bua yo go kanya wa le ntse tsala pele lo sothi o sa ya eleki akamaka ga fela ile o di momola bana o fumane ga o ka ya dimbaga ke la nne a o le to sano go bedi a o le to ya le bo botate ile ke a tla ka tla bona matsibui a ba o tsuba se karete wa ya gola a se paputi ya khona tlamele sisi fela go yana mo tloellang go bolaya batho ba ba le tla tshwarwa sebetsa ditaba ka molao mo le sa utlwaneng batho ba kena dipaki hai nda le teng o bona mo ga gara wa ntshega ya o bona puseletso yena o ne ya boela go baneng bona bolela a etsa ntse ha e lo ferewa e lo bolaya o re ke re iketsise matsa go ha ba tleng ntho tse mpe ha ba tle monna ya fereya metswalle ya hae bile ha ba tle monna eno a hae ha di ya o fihla ya fihla bosiu le ha rata basadi jwale na taba go potse taba go jwale o rata ha monna wa shwele na o rata ha o batla batho ba bona monna hao kolo ona o ja puseletso na rata monna na batla nna betse mmatse gore monna wa mpere ka bona tla modumela a je monna o ja no nya di sila mo nda di o ikopotsa metleng ya na gona a ga duwa tata je hai bona swaswa hai bona mo fere ya swaswa mo ya bona jwa ga ba bona ba dumela ba ka dumela yo ta bona ta ntwa ja ga go motho fere wa ba motho ba tla bona ta modumela hai anja di ma tlo ga ja go tshela na le tiang o tla tla so ngile mokole ba ba di motho wa Afrika fa mo re tsena mona ga go ke me jona ya ngaka mo senji le lebeletse go ke tla utlwa jwang le buela go nka nako e le nngwe ngwana a bo mpolella ona go etsana eng please morena ne rilo a nne tšhelete ya mokgatlo motho ene o re ifa tšhelete ya fake yo morena o wela ke pelo go ba tse ka letsatsi ecocash e na le mokgwa o sireletsegileng wa go boloka tšhelete ya mokgatlo ka ecocash lekgatlo account go bula account ena ke mahala mme ditho tsa mokgatlo ka ofela di fumana ponaletso ya tšhelete e ka hara account le gore na go ntse go etsagala eng o ka kgona go bona mekgatlo yotlhe yo o e keneng ka hara ecocash mekgatlo account ecocash mekgatlo account e fumanega ka hara ecocash app difonong tsa Android le iPhone fumana dintlha tse ding ka botlalo ka go letsetsa 198 mahala Sasai Economic Financial Services simplified payments every day everywhere kgwedi le ha ka bohelwa ke maru tsela e teng go buseletsa kganya e ka ba ka kgomo lejo la dibitla or the financial security that comes with Jobula Funeral Cover Income Benefit. The monthly income that covers everyday living expenses restores the family dignity and living standard for up to 5 years. Ditseane tsena tsa kgwedi le kgwedi e tla ba segopotso sa lerato la hao ho bona ka mehla. LNIG Hollard ka tswa le rona SMS qatso to 32100. nda tianye ha ga tsala pe o mo fumana mokule go tsotla le mokule mo fuputsi wa putsala tswa ma le supule mathoko a yo
Re utlwile hore mo motlatsi mohale a dilemo di 26 o hlahile ka pele ho lekgotla la Maseterata la Mohale's-Supu ka la bobedi la beke ena a qoswa ka peto ya ngwanana wa tse 12. Ha re tswele pele he re utlwe gona go thweng a se a hlaha kgweding ya pele selemong sona sena ba le mane Ramaphosa motlatsi mohale ka maikemisetso le ka thoko ho molao a ile a beta ngwanana eo a dilemo di 12 jwale molli o ne a fana ka bopaki ka jeno a hlalosa hore e ne le ka hora ya borobedi bosiu ana le metswalle ya hae ha motlatsi a mo bitse ba a mo fa maluti a 10 ana le ngwana bo motlatsi ena ngwana bo motlatsi a bongwa hore a lo reka ditswai go sale molli ke mo a ileng a mosheka thoko mona le lehlafi a mo sebedisa diaparo tsa hae a mo batla motlhafatsi le yena a sebola a batla ho dima molli a ntho etsa ke ja re se ya ka lofela ntate ya ba le hlalosa ha ka nako eo ntate wa hae a hlaha jwale hore ntate wa hae kutlwisiso ha ne le hore mohlomong ke bana a re he lona ema moo ha a tamela motlatsitse ha a sa ema a tlela molli a shebana le ntate wa molli a baleya ntate a mo bitsa ka a mo tla ka lebe a mo ka mokokotlo ya ha tla hae le ngwana e ne se di bitsong ba bo ha ya bo ke dilata ha ya bo bo wa hlalosa hore ka ha ne le bosibu batswadi ba ha ba laela hore ba robale go tshwanetse pele ba robala o ile a lebisa sepoleseng ba nomoro ya mohala wa sepolesa ha ya radi ba robala seng ba tswella sepoleseng mme ba ile mafua foromo ya ngaka ba ya ka ntshege dihlahlobo a fetela sepolesa mafana ka ga re utlwa tseno ga go kele ka le gotleng jwale nyawo e sentse e tswela pele kapa yo hlahile fela e sentse e tswela pele ntate dipaki di kae ka palonyeweng di tharo ke paki nngwe le paki nngwe ke motswalle wa hae ke ntate wa hae na molli o dumellwa ho paka ka dilemo tse ntate fela ha ba kene ka kgotla na le ka mo a buella jwale le ntatae o bone taba ena ntate o hlalositse hore o ile ha ba le bana ba metswalle ya ngwana hae e tisa ha hae e mo bolella hore ngwana o tsamaile le bontate ba babedi o tsile ntlong mo le bana a lo sheba ena wa hae ke hona ha fihla mo ba re ba ne ba potetse teng o rile se di bitsing o hlokometse fela hore ka ha mopusi ha se motho a mo tsebang o na sa mo bona fela ngwana ha yena ka ha ke ne motho motswala ha ne se di bitsing jwalo o la bona hore ke yena molli a tamela molli ha le ka ba le ke ha ka nka le a mo tsetsa ka lona a fitha ngwana ba ya hae a mo hlahile se ya itse ha ka ba ona la se le diphatlo tsa molli wena ke utlwile ka ona yona memetse andate re bolella hore na motlatsi o dumela molato qosong e kapo hlilo ga ha molato ndate ha molato o re ha molato ka ha ena ka molomo wa kgante ya hae o re
o ne a le moo setlaseng le molemi ka ho bona ho mme ngwana bo ke motswalle wa molemi o ne a mo rometse hore a lo reka dikwane ke ka hona ntate wa hae a ba fumane moo ba le babedi o re ne ntse ba sa etse letho e leng ba ba emetse ngwana a bo a kgutla. Na foromo ya ngaka e bontsha ona le ketsahalo e etsahetseng ngwaneng? Ntate e bontsha ho sena ketsahalo? ntate. Hei jwale nyewe ho thwe o qoswa ka peto jwang foromo ya ngaka e ratona? Tjhe, re tla utlwa e ntse e tswela pele. Puso e ne e tlhokalo le ha foromo ya ngaka e sa tseba jwale ditabeng tsa molemi akgente ya mokhusi a tlhalosa hore ha a nafala ka statement Ka tlaleho sepoleseng o itse mokhusi o ile a kenya botho ba hae ka botho ba hae ka jeno ka pele ho lekgotla o ne sa buisa ba yeng a re fela o kentse molao jwale a kgenta buka ngwana hore na re nke o baki boseng ha e le moo so o buang tse fapaneng a tjho o na le betse fela nnete ke hore e file o kentse botho ba hae ka botho ba hae lo ya tlalo ya ngaka e sa tjho. Ntate. Ha ena bothata re tlwele sebetsi jwale nyewe e tswela pele neng hape? E ka tswela pele ka la mashome a mabedi ka la 17 kgweding ya bobedi selemong se tlang. Ntate molemi ba ntse wena a le tlang. Ntate a ne ke tseba ha ka leseng. O fumaneha ho kae? Nomoro ya ka ke 6 bo ha o le 5 tshelela 4 bo ha o le 5 mo ke fumana diteng hore batho ba mpedisa. Ke a le bona. Khotso. Ndare tianye. Ke rekisa ka tsamaya re dikela ka mane ka mo monna e mong a le ka mong ka pora ya e mong. Metsotso ya gona le shumele motho o mong ka mora hora ya botshelela re tswa le mona he re rekise re kgutle. O hloka moralo kapa morero wa hao o fetohile nnete kopana le rona ba Express Credit ho etsa kopo ya mokitlane o fumane ditheolelo tsa 25% ho tswala ya mekoloto ho bahlanka ba mmuso. Ho tla ka mosotho wa heso ka ha nako ya sesolo sena e lekane modinyane. Nahana fela o ka fumana monyetla wa ho kadima ho fihlela ka 700,000 maloti eo o tla e lefa dikgwedi tse 3 ho isa ho tse 84. O ka etela leqephe la rona la marangrang ho www.expresscredit.co.ls kapa o re letsetse nomorong e sa lefellweng ho 7 Hello? Nare Mdabe. Express money when you need it. Na o sepini semodi sebapadi sa kalaneng kapa mohlahisi wa bonono mosebetsi wa ho ona le boleng. Lesotho Copyright Society of Authors and Artists e teng ho sireletsa tokelo tsa hao le ho etsa bonnete ba hore ya patalwa ha bohlahisi ba ho bo sebediswa. Se ke wa dumela hore talente ya hao e sebediswe mahala. Ngodisa le Lesquosa hona jwale o nke taolo ya bokamoso ba bohlahisi ba hao. Re fumana 7th Floor Post Office Building Kingsway le ho 6385 4771 kapa re etsetse email ho info@lesquosa.org.ls. Lesotho Copyright Society of Authors and Artists re matlafatsa dikapi re tshireletsa ditokelo. O mametse mo Africa FM ka moya marangrang le ka fono mo Africa FM sa setjhaba ka setjhaba. Nare tianye. Re se re le teng. Nare? Ka fa hlweng ra le ntate Mothabeng mojaki mo. Ntate Mothabeng. O bua putsala tsong ya Afrika.
ruka ditaba ntate tse bodutu ka tsa gore gona le monna a seng a timetse mono e ka e mongwe mapoleseng ka pelelo ya polao ya eno Ujalo ntate ke maobane go ga tsa go le go ha ona le ditsi wa gore e ka mo tsi le ka go la uye mono ha o ke para tseno di tsama ya o se le maobane mo mo ke ke le ne ke para ya le ka ne ka mo no ka ne ke no no mo tsina ka go la ya nta ye ga ne ke go bona la ni e sipa melelwa ye no go re di patile ke ngwana wa a ne de la ke mafadi ore na melelwa yo mo ga na ke ke ya na ma ke bolella o ke ha bona ntse a manye melelwa le ke ya mo tsini ke se polisa se tshwangwa ke polisa se tshwangwa le la gore monna ona o se a gotlile se poliseng ire lo go de nna ba o di ba yi tela go le di maga tsa di bongwe melelo di go di tswa tsana re atla mono ya nda re atla mono ora kana la bana motho a se a tla go bana se polisa se re ha ora ndi mo kopanya le lefuleng nna le teng na utlwa ntse a hlalang oho ha re tswele mona ntate Mthabeng tlhaloso ya go ya tsaetsewang tlhaloso e bonahala melelwa ana se ke ka itse ko e ne pula mna le ke ya re le a sunta ya le ko di tsanang e bonahala ke le ma ha ke mo ha hai ila na mo sa hore ha di ka bitimono ono na le moketo wa matsilo a wona ka le ba o buta mtien ba mo no ile ko di ile no si melelo a tshwa melelo a bua ditaba tsena hlophe a bua ditaba tsena ba no ke ko ke di khalano wa di tsinda yalla hila manne liberala ka papela la go bana ba tseka mo bedi bo a tsanga le di bolele le di le ke o dumbo ni di beno ai sa lo tere ya no ke di ja ba di do ka tin tin ga mo no ba mo di no ba di no di wa to ba ti ma tie o di nge di mo no di do ka o fe yes le ka mo ni go do tsewa ya ni le lo di mo ta mo ti ni ba ti mo di na ya ba ti wa ba ti ya ba ni ti ta na mo ti na ne ye na a ti ta si ya di ya ba je ni le ya ba na ba ti na ba o ti mo ma ti le jela ala ti ni ti ba ba ni le ti la ba o ya na ba mo ba ti ni mo je nga ni nga mo ti yanda ane di tira lona ai sire ka mo tieni o di gela ai ti na mo ni ti yena ni ni lelo kimo ka ba ta ni no fa a ti ba go ko ti ba wa ne di di so la ta go ina do so tla batho ni ka do so ta ani di o tumbe o ka wa tla batho kang o ka ma ba ti be le ne ga itse ti na le ti ya mo go ta ni na ke ya ba jo ma ko le ga ile ti sa ma wa ne yanda pela lo jo re nteng ena se na manga yona mofula qetella na le motho na ka thoko mo tsaba motho na mo bola ile lo ko ile ba ko ti le tsaya le no no le mo ti na yana en pa ti ya ya na la ya mo mo ha ru ma ko ti mo nan za ti ko to yo ne na go na ti ti di jo mo bola ha re ya mane mo se topo se le ngwana teng go fumane ile mofu a le bua mmo ka ne to ti na le fa ti di e bo ko ba sa di e tlabana ka ne ti
jwale e ka tsare goba nna ke batla se dira nako e ba se a mo dira mo tsa boleng ena mapolisi e le hore o bona le bana nna ya motoro ya nta Kile ba hae ba jale yona e ka mo no wa mo ke kana wa mo le di swala ya na ya ka mo ne ya mo ya mo na bana ama le lekere ya nta Kile Melalo ka di pela tshwara ke setšhaba kapa o ile a hlatswa ke sepolesa ya ne ke di na na mo ka ga o ke ni a phalo ka ba ma bongo le au kwa le ba ni ha o se ba ke di mba ya o ka mo fumana di mo a kala ba go di plan ne le riwa ya ma di kwal ban di ya mo fi mo e dia a o di ba a ke ya tswa ba mo ni do ba ma fu ke batho ba dile madifeng bana ke banna kapa ke bashanyana yene mo nna ya ne ile mo fe ya phela kapa mofu melelwa ke nna na le mo fu ya mo mo sankan ya sankan are mo nyanya mo ya nda ha re dula ke shebella ka bana bona ke nnete sepolesa se tla re a se a fumana letho e ka mo tshwaseletsang jwalo nda ke ne ke hera pa le na ke go fagela ba mo mati ba bane ne ke sala ba twa le ba le di ale ka yona ka ba ha le ke ali di ke ka ne ke ke ba so go ga to ba na ka mo bona fela le to ba di ni ka ba mo ka ne ke ai ba ni e o eta go lo ke a lo se tsa ke no ga go le ke go ka le ya se ka mo a go le la na ntwa mo le ke o le ya mo ki era di sini ya di go na ra ho ya na e foka ni re ta utlwa se a le teng se ka ba morena ha utlwane ka ni yo ba lo ni re ta utlwa ntate ka ni da ya Ore. Dale tiani. Una le puto. Kude ke ntate shota ba. Ntate shota. O sa ile. O ye ke motsamaisi. O lo ke ntate. Dale wanda. Na ya shota ba. Fitla ba khitla wa wena a jira batho a sa ile utlwa ka hlelle pelo wa qala wena o no ntshwarisiwe wena o no ntelekisi wena o no bontshe mapolesa la gene ile ka o ka o fumana o ka re tsamaye o ta bote mo na bo di bule ke ka mo ga di dira la nne a o le twa ke Sam. Iya. Living. Ako na. Tala. Ako na ora leto. Ha re o yana ya tlo tsembo. Iya. Ya basadi ba. Ya ba bolela. Ke tala. O bolela. O bolela o ba bua. Ya ye bua bolela. Ke rata bentse re ipo. Ha ne ke ga ga ithulelo. E mo di se na wa bolela. O bolela ma ga ti. Bye. Ha di bela bolela. Ha di wa bolela. Khirik. Ai kala saka. Tala. Bye. Khirik. Ba le motho wa Maafrika a fa mo ke a rekisa ha ke khutla o tla kena ka pedi nngwe go bon tha
tshelela nne nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi na ebe ntse ke nepa tje o itsa Chief TVN e tlile ho jwalo Chief TVN Taxi Services ke makoloi a bolokehileng a bolokang bophelo ba hao ba fumaneha dinomorong tse latelang 4 nngwe ha o letho robong ha o letho robong pedi le Facebook ke Chief TVN Holdings re o kgannela ka polokeho. Batho bohle ba nang le bohloko ba mmele ka mpeng ba seng ba bile ba lekile meriana e fapaneng ba eletswa ho leka kwetla e matla haholo ho alafa mafu a seng a o tsieditse e hlwekisa madi e tshepahalla banyalani e a servisa le lona batswetsi le tseba dibobothwana moriana o ntshang leleta le lebese la masea dibobothwana e thusa masea ho hlola meloko ya ho tlola hape e thusa kgahlano le letsejane motjheso ho longwa ho siba le mafung a mangata a bana bakeng sa dintlha tse felletseng le dibaka tse rekisang moriana letsa kapa o etse WhatsApp dinomorong tse latelang 6400 0030 le 6400 2121 ke khutlile mo mamedi o moeng ke le wa kalo le fothotho le thata la kalo buda la fothotho yana da ya ko yi ta ka mora ka mo kuna le melaelwa a ta a bona la melaelwa ga o beta ngwana le mo di fumane mtimbe yana o buda de ke ntse ke sale ke ntse ke la mona ke bua ke kopa mmuso go bompa motse ha o ga ha etsa halala go tla la thola monna e lo bona la shi molato ka ke so yo e balo la fumana ya fungwa ba le molato ni wa umpa mo dele twa wa ko sa tloe pedi go go ke tsene ile ke banna ba tla ba belaelwa na bona ka go fela ka gore ba bona la ba fungwa ba ntse ito ba sari ntle bo tsa le mo sebe tu hlaile ka mpa ka bona o ke tswa go yetsa o khahla mafro tse mo tsima so wa etsa mahaule a matle ke etsa mahaule a matle bo wa ta khata tsite ta ja le mele le mogana tsuru moya bo wa le mele mogana tsuru moya masimo bo la tala ba dikeme tsena bona e bana ba batho ba ya ba go nganda okay o mona ko tswa ka botalenta mo go rulang o tla ona wa tlo sa bobedi bo ga go molokile ko ka bule pedi bo ga go bobedi bo ga go molokile gwatswa